颜色类英文单词，红色 red red， 绿色 green green， 蓝色 blue blue， 灰色 gray gray， 粉色 pink pink， 青色 cyan cyan， 黑色 black black， 棕色 brown brown， 白色 white white， 黄色 yellow yellow， 橙色 orange orange， 紫色 purple purple。